Buset, cuaca cerah bener nih. Plus apa? 2, 2, 5, 6. Ngantuk bener nih habis begadang nih. Buset, gue mimpi pipis ini ya. Eh, eh. eh. Buset, Rani anak ngompol lagi ya. Ih, mau bau asem lagi. Ih. Masa gue ngompol? Gabut bener, nggak ada kerjaan. Ya, gue ada ide nih. Isengin set set set. Set. Oh, gue udah tahu ya rencana lu ya. Gue udah hafal kamu lu ya.